Спорты галуан Манеж-ы ацыд ӕппӕтуӕрӕсеон физкультурон-спортивон комплекс ГТО-йы регионалон къӕпхӕн. Сӕ тыхтӕ фӕлвӕрдтой муниципалон къӕпхӕны уӕлахиздзаутӕ, спортивон мадзалы аразджытӕ, физикон культурӕ ӕмӕ спорты министрады уӕнгтӕ. Фылдӕр хабӕрттӕ нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Гуыбаты Дзерассӕ ацы спортивон мадзалмӕ ссыд Ӕрыдоны районӕй. Йӕ размӕ сӕвӕрдта уӕлахиздзау суӕвыны хӕс. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй ацы фестивалы тыххӕй куы базыдта, уӕд ӕвӕллайгӕйӕ райдыдта йӕхиуыл кусын. Уый у сӕйрагдӕр, зӕгъы Дзерассӕ. Ты знаешь, что тебя в любом случае поддержат, и ты стараешься делать больше и для команды, а не только для себя. Довольно-таки велики наши шансы, потому что мы усердно готовились к этому. Мы приехали именно побеждать. Рог атлетикӕ, бынатӕй гӕппытӕ ӕмӕ ма ӕндӕр спортивон хӕслӕвӕрдтӕ. Нормативтӕ раттын хъӕуы ӕппӕтӕн дӕр. Архайджыты кар дӕсӕй дыууадӕсаздзыдтӕ ӕмӕ ӕртындӕсӕй фынддӕсаздзыдтӕ. Иууылдӕр сты муниципалон къӕпхӕны уӕлахиздзаутӕ. Фестиваль саразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ам сӕйрагдӕр у, цӕмӕй сывӕллӕттӕ спорт бауарзой. Сегодня у вас есть прекрасная возможность проявить себя. Разыгрываются четыре путевки, вы это знаете. Лучшие школьники могут заполучить их. И поэтому я вам желаю сегодня удачи, успехов и пусть сегодня победит сильнейший. Жюри сбӕрӕг кӕндзӕн 61 500 ӕмӕ 2000 метры дистанцитыл згъорджытӕй хуыздӕрты. Сӕ тыхтӕ ма бафӕлвардзысты пурти ппарын ерысты ленк кӕныны ӕмӕ хиуыл схӕцынты. Спорт – это норма жизни. Афтӕ фӕзӕгъынц спорт норма жизни, зӕгъгӕ. Уыдон раст ныхӕстӕ сты. Адӕймаг хъуамӕ къуыри цалдӕр хатты спортӕй архайа, хъуамӕ фылдӕр аразой спортӕй архайынмӕ фӕзуӕттӕ. Уӕлахиздзаутӕ абалц кӕндзысты лагерь Артекмӕ. Уым архайдзысты тематикон программӕ «В движении ГТО-йы», зӕгъгӕ. Пелиты Сабинӕ, Гӕдӕгты Сабинӕ, Бжыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ.